Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera. Saya Rosli Abdul Ghani. Selamat datang ke C4D Malaya. Di sini seterusnya kita akan kongsikan pula antara lanjutan bagi kaedah asas penghasilan kesan khas animasi MoGraph dinamik bagi paparan teks motion grafik ataupun cinematic text sequence yang mana dapat kita hasilkan dengan mudah dan pantas menerusi persekitaran aplikasi Maxon Cinema 4D Release 23 kali ini, yang mana kali ini akan melibatkan kaedah penggunaan lakaran garisan spline path yang mana kemudiannya telah kita ubah kepada unsur objek MoGraph dari jenis MoSpline yang kemudiannya dianimasikan bersama dengan unsur objek bagi volume box yang terbaru di dalam persekitaran aplikasi Maxon Cinema 4D Release 23 kali ini. Dan di sini sekarang dapat kita lihat dua contoh bagi penghasilan kesan khas animasi MoGraph dinamik dan paparan cinematic title sequence yang dapat kita hasilkan dengan mudah dan pantas di dalam Cinema 4D Release 23 kali ini. Baiklah, di sini sekarang kita pergi kepada persekitaran aplikasi Maxon Cinema 4D Release 23 yang terbaru kali ini. Dari satu persekitaran file project yang baru, di sini kita perlu import masuk satu file project bagi yang telah saya perolehi dari email yang dihantar untuk mencipta hasil image paparan teks Halloween dengan paparan teks bagi liquid glass seperti yang dapat sama-sama kita lihat di sini seterusnya nanti. Baiklah, ini dia dari persekitaran senario 3D kita. Di sini kita buatkan satu objek plane, dan di sini marilah kita tunggu sekejap. Ini dia, kita seret masuk material yang telah kita masukkan dari paparan rajah tekstur yang kita import masuk di sini tadi kepada objek plane yang kita ada di sini. Dari objek plane menerusi tag bagi objek yang ada di sini sekarang, cuba ubah orientation kepada -z, itu dia. Dan di sini ini dia contoh paparan teks yang hendak kita hasilkan di sini. Kita cuba lebarkan sedikit. Dan sekarang kita juga boleh besarkan dengan alatan scale paparan teks Halloween yang akan kita lakarkan di sini dengan alatan garisan lakaran spline path. Di sini nanti kita seret sedikit ke belakang pada paksi berwarna biru, gitu ya. Dan dari persekitaran viewport kita sini, kita ubah paparan viewport kepada paparan bagi front viewport. Tekan ke kunci NA untuk paparan ground shading. Dan dari sini sekarang dengan image tekstur yang hendak kita lakarkan di sini telah pun berada di dalam paparan viewport. Dari alatan kategori pen tool yang di sini, pilih alatan pen bagi sketch pen tool, ini dia. Dan di sini sekarang bolehlah kita buatkan lakaran garisan mengikut bentuk huruf yang hendak kita lakarkan di sini. Kita hanya perlu ikut saja bentuk lakaran garisan objek yang ada di sini untuk kita membuat huruf karakter yang pertama, itu dah. Dan kita akan lakukan operasi smooth kemudiannya nanti. Dan dari sini sekarang kita klik kepada ruangan objek property yang di sini untuk mengaktifkan objek spline yang kita buatkan sebelum tadi, dan kita buatkan karakter yang kedua pula, itu dia. Dan kemudian klik di dalam paparan panel objek property yang di sini, dan kita buatkan pula karakter teks yang ketiga, itu dia. Dan klik di dalam panel objek property, buatkan teks yang keempat pula, itu dia. Klik dalam objek property dan kita buat karakter bagi huruf O pula, dan kita boleh undo dengan menekan Ctrl Z, itu dia. Dan klik di dalam objek property untuk huruf W pula, kita buat
lakaran W seperti berikut. Okey, klik di dalam panel objek property dan kita buatkan karakter E yang ada di sini seterusnya. Klik di dalam panel objek property dan huruf E yang kedua. Klik di dalam panel objek property dan huruf karakter N yang terakhir. Itu dia. Dan dua tanda seruan yang ada di sini kita juga perlu buatkan. Itu dia. Kita juga boleh undo untuk kita membuat semula lakaran garisan spline tersebut, dan untuk tanda seruan yang terakhir. Okey, sekarang kita ada 10 lakaran garisan spline path, dan dari sini bolehlah kita dari pilihan objek volume box yang dari sini kita masukkan satu objek volume builder. Tekan ke kunci alternate alt key dan pilih objek bagi volume measure untuk kita memasukkan objek volume builder tadi ke dalam objek volume measure kita di sini. Dan di sini kita perlu buatkan 10 salinan objek volume measure dan juga objek volume builder, dan kita boleh lakukan dengan menekan kunci control dan seret objek volume measure ke bawah. Itu dia. Dan untuk langkah selanjutnya kita perlu masukkan dari pilihan objek graph yang di sini kita masukkan satu objek mouse spline, dan pada objek mouse spline yang di sini kita bolehlah masukkan ke dalam kandungan objek volume builder yang pertama kita di sini, dan dari tab bagi objek yang di sini kita perlu memilih fungsi mode dari jenis spline. Dan dari tab spline bolehlah kita nyatakan lakaran garisan spline path yang kita buatkan pertama kali di sini tadi ke dalam ruangan source spline yang ada di sini. Dan di sini sekarang kita akan dapat melihat ini dia huruf H akan dimasukkan bersama lakaran garisan objek mouse spline, dan di sini bolehlah kita nyatakan nilai bagi width kepada 14 cm. Itu dia. Dan di sini kita juga boleh mengubah nilai box size yang ada pada objek volume builder dengan menyatakan nilai bagi box size yang di sini dengan mengecilkan sedikit kepada 6 cm, di mana nilai box size yang di sini menentukan resolusi bagi hasil objek volume box size yang bakal kita perolehi di sini nanti. Dan di sini kita perlu delete dulu kedua objek volume measure yang kita salin sebelum ini. Kita perlu salin semula dengan menekan kunci control, klik dan seret ke bawah, tekan control. Dan di sini bolehlah kita tukarkan fungsi objek mouse spline kepada lakaran garisan spline path yang kedua ke dalam ruangan spline source yang di sini, dan tekan control, salin objek volume measure sekali lagi, dan kita masukkan lakaran garisan spline path yang pilih objek mouse spline dan masukkan lakaran garisan spline path yang ketiga. Itu dia. Dan salin sekali lagi dan pergi kepada objek mouse spline, masukkan lakaran garisan spline path yang keempat, dan salin sekali lagi, pilih objek mouse spline dan masukkan lakaran garisan spline path yang kelima. Itu dia. Salin sekali lagi. Dan akhir sekali tekan Ctrl dan klik ke bawah, pilih objek mouse spline dan masukkan lakaran garisan spline path yang ke-10 yang terakhir di sini. Itu dia. Dan sekarang bolehlah kita pergi kepada paparan viewport bagi perspektif viewport. Itu dia hasil lakaran objek spline path yang mana telah kita ubah kepada objek mouse spline bersama dengan paparan fungsi objek volume box yang kita masukkan melalui objek volume builder dan volume measure yang ada di sini tadi. Dan sekarang kita tutup
icon hijau yang di sini untuk menutup paparan objek plane yang mengandungi paparan tekstur rajah tekstur kita gunakan di sini tadi, itu dia. Dan di sini untuk objek huruf yang pertama, pergi kepada objek volume builder. Di sini kita boleh masukkan fungsi layer bagi dilate and erode, dan juga fungsi layer bagi smooth layer. Pilih fungsi operator kepada mean curvature ataupun mana-mana pilihan property yang hendak kita gunakan di sini. Dan dari objek layer bagi dilate and erode, kita boleh kurangkan nilai offset kepada 2 cm, dan kita juga boleh menggunakan nilai negatif untuk kita kecilkan ataupun nipiskan sedikit paparan huruf teks tersebut, tidak. Dan kita perlu lakukan semua kepada objek boxer yang di sini. Dan di sini kita juga untuk mencepatkan proses kita di sini, kita perlu memilih ke semua objek mouse spline yang telah kita gunakan di sini tadi. Ada 11 karakter teks yang mana telah kita masukkan ke dalam 11 objek mouse spline yang ada di sini. Jadi pastikan ke semua objek mouse spline telah pun dipilih, dan pergi kepada pautan menu utama bagi select filter, dan buatkan satu objek selection object dengan memilih fungsi menu bagi create selection object. Dan dari objek selection yang telah dibuatkan, kita namakan section tersebut sebagai mouse splines. Tidak, jadi bila mana kita klik kepada dua klik pada paparan icon yang ada di sini, ke semua objek mouse spline akan dipilih secara serentak. Dua klik, dan itu dia, kita dapat melihat semuanya akan dipilih secara serentak. Dan di sini kita nyatakan nilai width kepada 12 cm untuk kita kecilkan sedikit. Tidak. Dan kita juga boleh memilih ke semua objek volume builder yang telah kita gunakan di sini. Ada 11 objek volume builder yang telah kita buatkan sebelum ini tadi. Itu dia, pastikan semuanya telah pun dipilih. Dan sekali lagi, pergi kepada pautan menu utama bagi selection filter, dan masukkan klik pada menu bagi create selection object. Dan dari objek selection yang telah dibuatkan, diklik dan namakan objek selection tersebut sebagai volumes. Dan bila mana kita klik pada paparan icon tersebut, ke semua objek volume builder yang kita buatkan di sini tadi akan dipilih. Dan di sini bolehlah kita nyatakan nilai volume boxer size kepada 4 cm. Itu dia, untuk kita tambahkan lagi perincian kepada objek spline kita di sini. Dan di sini juga kita juga boleh menggunakan ciri-ciri terbaru dari objek generator bagi remesh. Tekan Ctrl dan klik pada objek remesh untuk kita tukarkan objek remesh tersebut kepada paparan geometri bagi triangle, dan kita nyalakan nilai density kepada 50%, dan tekan kunci NB untuk memaparkan lakaran ataupun paparan geometri bagi triangle geometri yang mana telah kita masukkan dari objek generator bagi remesh di sini. Dan kita perlu lakukan ke semua untuk objek volume measure yang kita ada di sini sekarang. Pilih ke semua objek volume measure tersebut, dan tekan alternate, tekan kunci alternate dan pilih objek generator. Dari pilihan objek generator di sini, pilih objek remesh yang terbaru untuk kita masukkan ke semua objek volume measure tersebut tadi dengan objek volume remesh yang di sini. Tukarkan polygon type kepada triangle, dan nyatakan nilai mesh density kepada 50%. Itu dia, kita dapat melihat semua objek text Halloween kita di sini telah pun ditukarkan kepada paparan geometri triangle yang dapat sama-sama kita lihat di sini sekarang. Itu dia, amat mudah sekali. Dan untuk langkah seterusnya, kita masih lagi boleh mengubah
ke semua huruf spline path yang telah kita buatkan di sini tadi. Untuk kita sebagai contoh, kita boleh alihkan sedikit ke semua paparan huruf karakter Halloween tersebut untuk kita jauhkan ataupun dekatkan, seperti yang ditunjukkan di sini sekarang. Dan kita juga boleh seret ke sebelah kanan untuk kita jauhkan sedikit. Dan dari objek selection bagi mouse spline yang kita di sini, kita juga boleh mengubah nilai width kepada 10 cm untuk kita nipiskan sedikit, ataupun kita juga, itu dia, amat cantik sekali, itu dia. Dan kita pilih ke semua objek remesh yang telah kita masukkan kepada objek boleh measure kita di sini. Pastikan kesemuanya telah dipilih, itu dia, pastikan kesemuanya telah dipilih. Dan kita juga boleh nyatakan satu objek selection filter bagi objek remesh tersebut, remesh. Okey. Dan diklik untuk kita memilih ke semua objek remesh yang telah kita buatkan di sini tadi. Dan di sini bolehlah kita tekan ke kunci alternate dan masukkan objek subdivision surface ke atas dari ataupun kepada objek remesh yang kita ada di sini. Dan dari objek subdivision surface yang telah kita masukkan di sini tadi, nyatakan nilai subdivision kepada 1 untuk kita itu dia, kita dapat melihat hasil permukaan yang lebih licin. Tekan kunci NA untuk kita menutup fungsi gerak sedi lain. Itu dia, paparan karakter yang lebih licin telah pun dihasilkan kepada kita di sini. Okey, itu dia. Dan kita tekan ke kunci ataupun kita tutup dulu objek mouse spline di sini. Tekan butang ikon hijau yang di sini untuk kita menutup paparan ikon bagi objek mouse spline tersebut. Pergi kepada viewport front yang kita di sini, dan di sini kita boleh licinkan sedikit lakaran garisan tersebut, di mana ianya sedikit jagged. Dengan alatan kategori alatan bagi spline tu yang di sini, pilih objek smooth spline smooth, kemudian spline smooth. Dan di sini bolehlah kita nyatakan nilai radius dan juga strength yang hendak kita gunakan di sini. Dan kodenya bolehlah kita pilih objek spline yang pertama yang kita buatkan sebelum ini dia. Dan sekarang kita hanya perlu klik dan seret di atas lakaran spline path yang kita buatkan di sini tadi, untuk kita licinkan lagi hasil lakaran garisan spline path tersebut. Itu dia, dapat lihat ini telah dilicinkan. Itu dia, cantik sekali. Okey. Dan untuk lakaran garisan spline path yang kedua, kita tutup fungsi objek bagi mouse spline yang kedua untuk huruf A, dan pilih lakaran garisan spline path yang kedua. Dan kita boleh licinkan lagi huruf karakter A tersebut. Itu dia. Okey. Dan untuk huruf yang ketiga pula, bagi huruf L, kita tutup objek mouse spline bagi huruf yang ketiga, huruf L.
Dan di sini juga kita boleh pergi kepada mode penyuntingan bagi spline object. Pilih alatan selection tool bagi rectangle selection, dan di sini kita boleh memilih titik spline path yang telah kita ini untuk kita ubah sedikit bahagian tepi huruf W tersebut. Dan untuk objek mode spline yang selanjutnya, bagi huruf G, pilih objek lakaran mode spline yang spline path yang kita buatkan di sini. Pilih alatan spline smooth, dan bolehlah kita licinkan pula karakter huruf G yang telah kita buatkan dari lakaran spline path yang kita ada di sini tadi. Dan kita juga cuba buka objek mode spline kita di sini. Kita juga boleh pergi kepada mode titik betis yang kita ada di sini. Pilih objek rectangle selection tool, pilih dua objek titik betis yang kita ada di sini, titik vertex, dan cuba buka objek mode spline. Itu dia. Dan untuk karakter yang terakhir, bagi tanda seruan yang di sini, tutup objek mode spline dan pilih objek spline smooth tool sekali lagi, dan kita licinkan lakaran objek tanda seruan yang kita ada di sini. Itu dia. Dan kita pergi pada mode bagi titik spline titik point yang di sini, dan pilih dua titik point pada bahagian ujung tanda seruan dan naikkan sedikit ke atas. Beralih kepada objek mode dan cuba buka objek mode spline yang kita buat di sini. Sudah. Klik pada objek volume kita di sini, kita masukkan objek dalek naik biru dan juga layer smooth kepada semua objek volume measure yang kita di sini. Dan untuk objek volume yang pertama, kita perlu delete dua objek yang mana silap, mana telah kita ada sebelum ini tadi. Kita delete satu. Tidak. Highlight dulu 2 cm. Okey, ataupun kita juga boleh gunakan nilai -2 ataupun 1 -1. Okey, -1 cun -1. Pilih ke semua. Klik pada objek volume measure kita di sini. Kita perlu kan ke semua layer dilate root kepada -1. Ke objek mobil yang pertama -1, yang kedua -1, dan untuk layer sekarang kita sini kita tukarkan. Itu dia. Okey, kembali pada paparan perspektif lipat kita di sini. Okey, cun. Dan kita kembali kepada proses animasi sebelum ini. Dari objek mode spline yang kita di sini, pergi kepada tab bagi objek, dan untuk nilai property n kita boleh nyatakan kekunci pada property n yang di sini, kekunci keyframe pada layer kosong. Kita klik pada option bagi property n di sini, tukarkan kepada 0% untuk property n, dan klik pada property n untuk kita masukkan satu fungsi keyframe pada keyframe yang ke-10, dan pada keyframe 10 pula kita nyatakan nilai n pada 0. Dan untuk mouse spline yang kedua pada layer 5, pada keyframe yang kelima kita nyatakan nilai n pada 0.
dan kita layer ke-15 tekan nilai n kepada 100%. Untuk karakter yang ketiga pula kita pergi kepada layer 10, nyatakan nilai n kepada 0, dan pada frame ke-20 nyatakan nilai n kepada 100%. Dan sekarang bila mana kita rewind dan klik play, kita akan dapat melihat hasil lakaran garisan spline path tersebut. Ini telah pun dianimasikan dengan objek mouse line yang mudah telah kita hasilkan bersama dengan objek volume voxel di dalam persekitaran Cinema 4D Release 23 kali ini. Itu dia. Dan di sini seterusnya bolehlah kita pergi kepada power tab menu bagi window content browser item untuk kita memilih model-model objek 3D yang hendak kita gunakan di sini. Dari bubutan search yang di sini kita type text Halloween untuk kita masukkan objek pumpkin yang di sini, select ataupun dua klik untuk kita memasukkan ke dalam senario 3D di sini. Itu dia. Dan delete teks tersebut. Dan kita perlu pergi pada preset material yang di sini. Dari pilihan preset glass ataupun liquid, kita gunakan preset dari jenis T yang di sini. Dan dari pilihan preset pula pergi kepada kategori bagi backdrop, dan di sini bolehlah kita memilih fungsi animated background yang di sini untuk kita masukkan. Pilih background yang berwarna biru pula. Dan seterusnya bolehlah kita masukkan satu objek background beserta satu objek sky dan objek kamera ke dalam viewport kita di sini. Itu dia. Tekan kunci N alternate V untuk kita aktifkan fungsi shift frame di dalam viewport kita di sini. Itu dia. Dan aktifkan objek kamera yang telah kita buatkan di sini tadi. Dan dapatkan angle yang kita kehendaki. Itu dia. Dan kita stop dulu movie kita di sini. Dan untuk objek Halloween yang di sini kita perlu grupkan dahulu ke semua objek volume voxel. Tekan alternate G untuk kita grupkan ke dalam objek null yang di sini. Itu dia. Dan untuk lakaran garisan spline kita grupkan, tekan ke kunci Alt D dan grupkan ke dalam objek null bagi spline. Sudah. Dan untuk objek pumpkin yang di sini kita boleh sizekan kepada size yang hendak kita gunakan. Itu ya. Dan kita juga boleh masukkan satu objek disk untuk kita buatkan sebagai objek pelantaian ataupun floor plane di dalam senario 3D kita di sini. Okey, itu dia. Dan kita perlu pergi kepada okey, dan di sini bolehlah kita alihkan dua objek voxel dan juga spline yang telah kita buat di sini. Tutup dulu paparan objek kamera kita di sini dan aktifkan data move tool. Kita seret lakaran garisan ataupun kita boleh mengubah keseluruhan kandungan grup bagi lakaran garisan spline path yang kita buatkan di sini. Itu dia. Dan kita bawa sedikit ke depan. Okey. Right, jom. Dan pergi kepada objek paparan kamera kita di sini dan dapatkan angle yang kita kehendaki. Okey, itu dia. Dan masukkan objek bagi material liquid yang telah kita gunakan sini kepada objek volume measure ataupun semua objek volume measure yang ada di sini. Tekan kunci alternate dan seret kepada semua setiap objek volume measure yang telah kita buatkan dari proses sebelum ini tadi. Itu dia.
tekan alternate, klik dan select kepada semua objek volume measure yang telah kita ada di sini sekarang. Okey, tidak cun. Dan sekarang untuk proses rendering, klik pada butang render setting yang di sini. Pastikan kita menggunakan fungsi standard renderer. Dari property bagi output, pilih fungsi preset dari jenis 1080 HDTV, dan kita juga boleh masukkan fungsi effects dari jenis ambient occlusion dengan nilai maximum radiance kepada 10 cm dan kontras kepada 50%, dan satu fungsi effect bagi denoising yang terbaru untuk membuang sebarang kesan noise, serta fungsi object glow untuk menambah kesan glow. Dan di sini kita juga boleh masukkan satu fungsi effect dari jenis color correction untuk kita melakukan proses pembetulan warna untuk keseluruhan hasil proses rendering akhir yang bakal kita lakukan di sini seterusnya nanti. Itu dia. Okey, dan nyatakan nilai-nilai seperti tone mapping yang kita kendaki, serta saturation dan juga brightness dan juga nilai kontras serta fungsi gamma yang hendak kita gunakan di sini. Dan untuk ciri-ciri terbaru bagi aplikasi Cinema 4D Release 23 kali ini, kita disediakan dengan fungsi option bagi Magic Bullet Looks untuk kita menambah kesan khas komposisi akhir kepada senario proyeksi kita sini dengan hasil kesan khas bagi Magic Bullet Looks yang mana dapat kita pilih dari pelbagai pilihan fungsi preset yang ada di sini. Dan kita juga boleh nyatakan nilai property custom yang kita kendaki, dan kita juga boleh memasukkan seberapa banyak kesan khas filter effects kepada komposisi akhir kita di sini seterusnya nanti. Itu dia. Klik pada butang OK untuk menutup fungsi dialog bagi Magic Bullet Looks dan render setting kita di sini. Dan dari paparan viewport kita sini, pergi kepada menu option dan buka fungsi option bagi Magic Bullet Looks. Itu dia, untuk kita melihat hasil kesan khas bagi Magic Bullet Looks di dalam pelitaran viewport kita sini. Dan sekarang bolehlah kita cuba klik pada butang render view untuk kita melihat hasil rendering bagi material tidak keluar di sini. Kita perlu masukkan ke dalam objek remesh yang telah kita gunakan di sini sebelum tadi. List sumber material yang kita masukkan kepada objek measure kepada objek remesh yang kita ada di sini sekarang untuk semua karakter huruf yang kita buatkan sini tadi. Pastikan semua karakter huruf telah pun dimasukkan dengan ini dia satu lagi. Okey, dan sekarang klik pada butang render view untuk melihat hasil proses rendering. Jadi amat cantik sekali kerana garisan spline path yang mana telah kita ubah kepada objek mouse spline yang mana telah dibentuk dari objek volume voxel dan dimasukkan dengan sumber material bagi liquid dari pilihan fungsi preset di dalam panel content browser item yang di sini menurut pelaksanaan aplikasi Maxon Cinema 4D Release 23 kali ini. Jadi hanya setakat itu sajalah sedikit perkongsian ringkas kita kali ini berkenaan keadaan asas bagi penghasilan kesan khas animasi teks 3D serta paparan cinematic title sequence dengan lakaran garisan spline path dan juga objek monograph dari jenis mouse spline yang mana telah kita ubah keseluruhan bentuk objek liquid yang kita di sini kepada objek volume voxel, dan kemudiannya telah kita masukkan dengan sumber material bagi preset liquid library kepada objek remesh yang terbaru kita di sini sekarang. Dan di sini kita juga boleh pergi kepada objek sky yang di sini, klik kanan dan masukkan fungsi render tag dari jenis compositing, tutup fungsi kamera dan buatkan satu sumber material yang baru. Select material tersebut kepada objek sky kita di sini.
Dan diklik pada objek sky, tutup fungsi reflection dan juga color, buka fungsi luminance. Dan dari property texture yang kita ada di sini sekarang, kita pergi kepada bottom menu bagi window content browser dan typekan pada bebutang cara yang ada di sini. Kita typekan pula teks HDR untuk kita memilih dan menggunakan mana-mana pilihan objek image latar bagi HDR untuk kita menggunakan sumber pencahayaan HDR kepada objek senario 3D kita sini dengan menyeret ke ruangan texture dari pilihan channel bagi luminance yang telah kita buatkan dari sumber material yang baru kita hasilkan di sini tadi. Itu dia. Dan di sini sekarang kita hanya perlu tekan bebutang render view untuk melihat hasil pencahayaan. Itu dia, kita dapat melihat ianya telah pun dipamerkan kepada objek teks liquid yang mana telah kita hasilkan dari lakaran garisan mouse spline yang kita buatkan bersama dengan objek 3D melalui textural viewport di dalam aplikasi Maxon Cinema 4D Release 23 kali ini. Jadi hanya setakat itu sajalah yang dapat kita kongsikan bersama kali ini. Kita tertinggal satu. Di sini kita juga boleh masukkan satu sumber pencahayaan 3D dari jenis Omni Light dan pilih fungsi shadow dari jenis shadow map dan nyatakan juga fungsi volume light kepada volumetric dan pergi kepada tab bagi shadow, pilih fungsi shadow map dari jenis 1000 by 1000 dan kita alih sumber pencahayaan yang telah kita buatkan di sini, jadi yang mana telah berada tepat di dalam objek pumpkin kita di sini sekarang. Itu dia, amat menarik sekali. Okey, aktifkan semula objek kamera dan di sini kita pergi kepada tab bagi lens, tekan fungsi glow kepada stun 1 dan fungsi reflexes kepada high 8 dan kemudiannya klik pada butang edit dan pilih fungsi lens type kepada point of light dan kemudiannya nyatakan nilai scale kepada 25%. Dan sekarang inilah kita cuba klik pada ataupun tekan ke kunci Ctrl R untuk melakukan proses render view di dalam dalam panel viewport kita di sini. Itu dia. Kita tunggu sekejap sehingga keseluruhan proses rendering sini tamat. Juga kita dapat melihat sumber pencahayaan volumetric light telah pun dipamerkan dari objek pumpkin kita di sini. Dan di sini juga kita boleh masukkan satu fungsi light dari jenis area light dan kita tutup objek kamera kita di sini terlebih dahulu. Dan pada objek volume area light itu sini kita lebarkan sedikit dan tinggikan sedikit objek area light tersebut. Itu dia. Dan kita boleh tarik ke hadapan untuk kita menghasilkan satu sumber cahaya yang jauh. Dan pada objek light tersebut, pergi kepada tab bagi general dan masukkan fungsi shadow dari jenis area shadow. Dan itu dia. Dan untuk fungsi light yang pertama, kita juga boleh mengubah nilai warna kepada warna yang kita hendak gunakan di sini. Itu dia. Dan kita juga boleh kecilkan sedikit radius bagi kesan volumetric untuk sumber cahaya volumetric light kita sini. Dan sekarang tekan kunci Ctrl R untuk melakukan proses render view di dalam panel viewport bagi hasil kesan khas. Itu dia, amat menarik sekali. Kita tunggu sehingga keseluruhan proses rendering bagi kesan khas lakaran garisan spline path yang mana telah kita animasikan dengan objek mouse spline yang dibentuk dari lakaran objek volume voxel di dalam persetaraan aplikasi Maxon Cinema 4D Release 23 yang mana kita juga turut menggunakan sokongan bagi objek generator terbaru dari fungsi remesh
ke dalam objek subdivision surface untuk kita menghasilkan lakaran karakter liquid yang licin dari objek mouse spline yang mana turut kita animasikan di sini seterusnya nanti. Itu dia, amat cantik sekali. Jadi hanya setakat ini sajalah sedikit perkongsian ringkas kita berkenaan keadaan asas bagi penghasilan kesan khas animasi MoGraph 3D dari rakanan garisan spline path yang telah kita gabungkan dengan lakaran objek mouse spline untuk membentuk hasil kesan animasi dari objek volume voxel dan juga objek remesh yang mana telah kita sertakan dengan sumber material bagi liquid material dari pilihan fungsi preset bagi content browser item yang mana turut kita masukkan bersama dengan sumber pencahayaan HDR dan juga objek pumpkin 3D yang mana kesemuanya dapat kita perolehi dengan mudah dan pantas dari kandungan panel content browser item di dalam persekitaran aplikasi Maxon Cinema 4D Release 23 kali ini. Jadi diharapkan dengan sedikit perkongsian ringkas yang telah kita ikuti bersama di sini akan memberikan kita informasi serta ilmu yang berguna yang mana dapat kita manfaatkan dan aplikasikan ke dalam hasil komposisi 3D dan projek-projek 3D yang bakal kita hasilkan di sini tadi, yang mana akan dihasilkan berasaskan lakaran garisan spline path seperti yang dapat sama-sama kita lihat di sini sekarang, itu dia kesan khas akhir komposisi akhir bagi Magic Bullet Loop setelah pun dimasukkan bersama ke dalam komposisi senario 3D kita di sini. Jadi sekali lagi diharapkan dengan sedikit perkongsian kita kali ini akan dapat memberikan kita ilmu serta informasi yang mana dapat kita praktikkan ke dalam projek-projek 3D yang bakal kita hasilkan di sini tadi. Dan di sini diperlihatkan kepada kita di sini sekarang pelbagai contoh hasil kesan animasi MoGraph 3D yang mana kesemuanya telah dihasilkan dengan lakaran garisan spline path yang kemudiannya telah kita animasikan dengan objek mouse spline dan turut kita masukkan dengan pelbagai jenis sumber material shader dari pilihan preset di dalam panel content browser item bersama dengan pelbagai pilihan objek-objek model 3D yang mana telah sedia ada di dalam kandungan panel content browser item di dalam aplikasi Maxon Cinema 4D Release 23 kali ini. Itu dia contoh hasil lakaran garisan spline path yang mana telah dianimasikan dengan objek mouse spline di dalam aplikasi persekitaran aplikasi Cinema 4D Release 23 kali ini. Itu dia, amat menarik sekali. Dan di sini selanjutnya adalah contoh lakaran garisan spline path yang mana telah kita ubah kepada objek cloth surface untuk hasil kesan animasi simulasi 3D dynamic dengan fungsi collider dan juga rigid body dynamic dan juga fungsi cloth effect yang dapat kita hasilkan dengan mudah dan pantas dalam persekitaran aplikasi Maxon Cinema 4D Release 23 kali ini. Jadi diharapkan dengan sedikit perkongsian kali ini akan memberikan kita ilmu serta manfaat untuk kita lakukan sendiri hasil kesan animasi MoGraph 3D dinamik di dalam setiap projek yang bakal kita hasilkan melalui persekitaran aplikasi Maxon Cinema 4D Release 23 kali ini. Dan untuk kita mendapatkan semua contoh-contoh fail kerja projek yang telah diperlihatkan kepada kita di sini sekarang, kita boleh dapatkan package produk DVD yang mana turut disediakan dengan rujukan media e-book dan juga e-mac PDF bersama paparan media video tutorial serta contoh ke semua fail projek dunia sebenar bagi aplikasi Cinema 4D Release 23 dan juga versi-versi terdahulu seperti versi R19, R20, R21 dan juga S22 hinggalah versi R23 yang terbaru kali ini, yang mana dari pilihan
produk-produk DVD. 3 produk DVD yang ada di sini telah kita bincangkan dan kongsikan ke semua objek MoGraph yang ada di dalam penciptaan Cinema 4D Release 23 bersama dengan penggunaan fungsi generator yang terbaru dan pelbagai fungsi objek effector serta fungsi fall off, fill dan fall off serta fungsi deformer di dalam aplikasi Cinema 4D Release 23 kali ini. Jadi sekali lagi diharapkan sedikit perkongsian kali ini akan memberikan kita ilmu dan manfaat yang boleh kita aplikasikan sendiri ke dalam persekitaran skenario projek 3D kita di sini nanti. Untuk itu saya Rosli Abdul Ghani sekali lagi terima kasih kerana sudi berkongsi masa, minat serta kesungguhan untuk mengikuti siri video tutorial yang seberingkas kali ini. Untuk itu sekali lagi saya Rosli Abdul Ghani, sekian, terima kasih, wassalam.